Nawegang titiang nunas puniki, majeng ring para pamekas sané pacang ngamargiang pamuspaan, ngiring masandekan ka dumun bos-bos. Malih bos-bos, terus pemanjok puniki, terus ngomong-ngomong puniki, wénten galah pacang muspa malih. Atur titiang majeng ring Panjar Ratu Gedé Singapadu. Malih pisan majeng ring Panjar Ratu Gedé Singapadu. Mangda masandekan dumun bos-bos. Iriki ring bedangin Pura Dué. Malih pisan majeng ring Panjar taler pangiring Ratu Singapadu. Mangda masandekan dumun bos-bos. Iriki ring bedangin Pura Dué. Suksma. Nggih, Kadék. Oh, nggih, nggih, ampura. Bicara, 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 bicara. Duduk, duduk, duduk. Pidaging nawegang titiang majeng ring Ratu, para pamekas sami sané pacang ngamargiang pamuspaan ngiring masandekan dumun bos-bos. Niki sesolahan dué pacang kalanturang. Malih pisan titiang matur ring Ratu, para pamekas sami pacang kalanturang. Irika ring ajeng puputun punika malih bos-bos malih lanturang pamuspaan dué. Malih bos majeng ring pecalang taler sareng-sareng ngatur pamedek dué, gumanti sané pacang ngamargiang pamuspaan, aturin dumun bos-bos masandekan. Iriki sané wénten ring ajeng pamiosan mangda mundur dumun Gedé. Mundur, mundur, pamedek dué. Margi, izin margi puniki. Iriki taler madelod, malih pegat puniki mangda izinin margi. Niki sedangin pedego, izin margi niki, sampun, mangda sampun kosong. Izin kita rekan sami. Acara pengayah dulu. Terus, izin margi. Lepas lagi saking ini. Ini rekan itu. Segar, segar. Segar, segar, segar. Terus, terus, terus. Ring ajeng pamiosan mundur menebos, jika Ratu sareng sami, ida-ida wali dwi sami juput, sané pacang muspa, terus wénten galah. Sané mangkin majeng tetun inggih punika Ida Betara Kahyangan Tiga Cegeg. Mangda sampun. Sané mangkin Ida Betara Kahyangan Tiga ring Sembung. Durus mangda kajeng ring linggih Ida Ratu Manca. Taler pangiring-pangiring due mangda sampun siaga rika. Laksmana siji maju, nah, yén kita kéné dadi. Mardunin pamrayati. Mangdané prasida punika pamrayati. Suar sarwa ing punika wantah bungah olih panepung sarwa sekar. Iki patapan Sang Brahmana siji maju. Ing puniki wantah patapan Ida Sang Pan Jana Medayu, sami punika dahat pranamya rikalaning Durus nampakang mangda wénten mriki ring ajeng pangaruman ring, ring ajeng Ida Ratu Mas. Ring sampun Ida Betara Pura Agung. Taler Ida Betara Kahyangan Tiga saking Kawan ampun turun. Taler kalanturan puniki Ida Betara ring Jero Kuta. Sami turun. Kahyangan Tiga saking Kawan. Jero Kuta, kenten taler malih bos-bos. Ida Betara Ratu Sama Tiga. Wau lunga melasti, irika ring pangubengan Baler. Wus punika mawali malih mriki ring jeroan pacang kamargiang. Tidak ada perubahan. Madya Sang Sri Narendra. Rikala punika jejeh para mangkin nyagrep dadan wijang Ida Sang Prabu Sutasoma. Sampun kangkat ri kiri tangan nira. Sampun kambil kapanjer antuk tangan kébot miwah tangan tengen Idané. Mangayat kadgetik sena nirwirya. Rawan punika. Thank you.